Tšau kõikidele! Tere tulemast minu YouTube kanalile! See on minu kõige esimene vlog ja tahtsin natukene enne seda rääkida, kes ma olen, mis ma teen ja miks ma üldse seda kõike hakkan tegema. Eeldan, et enamus, kes on siia sattunud, juba teavad mind ja kõikidele teistele. Minu nimi on Grit, olen tantsija ja tantsuõpetaja Tallinnast. Minu tööks igapäevaselt on anda tantsutrenne lastele, noortele ja täiskasvanutele. Töötan kahes Tallinna tantsustuudios, Free Flow Studio ja Dansec tantsustuudio. Lisaks olen ma ka professionaalne tantsija. Olen erinevate Eesti artistidega teinud koostööd, olnud erinevates teleprojektides, muusikavideote projektides ja nii edasi. Nii et toimetamisi on mul olnud palju ja kindlasti tuleb neid väga-väga palju veel. Ma ütleks, et tantsija ja tantsuõpetaja töö on väga erinev tavainimese elust. Seega ma väga loodan, et see on huvitav ka teile vaatamiseks, et millised on minu päevad, mis projektidega ma olen seotud, kuidas meil lähevad proovid ja nii edasi ja nii edasi. Vlogides ma hakkan peamiselt näitama oma tantsija ja tantsuõpetaja elu ja ma usun, et ma ilmselt hakkan siin natukene jagama ka oma isikliku elu, võibolla mingid toredaid reise, reisivloge teha, mingid tähtsaid elusündmusi natukene näidata. Kindlasti tahaksin ma ka näidata Greasy G telgitaguseid, kuidas me muusikavideosid teeme, kuidas me muusikat salvestame, kuidas me esinemistel käime ja nii edasi, nii edasi. Ja et see oleks nii öelda minu video, ma ei tea, mis see sõna on, videopäevik, midagi sellist. Nii et kindlasti on mida vaadata, vähemalt ma loodan. Esmaspäevane päev algas Sofia Rubina Eesti laulu muusikavideo filmimisega. Sellest muusikavideos saime tegeltas teada eelmise päeva õhtul. Seega kõiki koreo proove tegime me koha peal. Õnneks koreo oli väga lihtne ja groovy ja seltskond oli ka väga coolio. Paljudega neist varasemalt koostööd teinud, nii et oli lahe kogemus. Ilmselt see oligi see projekt, kus ma jäin haigeks, sest koha peal oli üsna jahe. Ja trenni minnes ma sain külma, sest õues oli mega tugev tuul. Täna on teisipäev ja mul on siis täna trennipäev. Tavaliselt ma päevasel ajal olen kodus, teen kodukontorit. Ja valmistun siis trennideks. Ja praegu ma kõnnin bussi peale. Ja nagu te kuulete, siis nii palju lund on, et mul on raske kõndida. Ja ma olen väsinud juba. Eile öösel ma tegelikult otsustasin siis panna Insta storisse oma mõtted seoses selle vlogivärgiga. Ja ma olen nii omeist, kui palju inimesi mulle vastas seal. Ja kes seal eraldi kirjutas, ehk siis nagu tore näha. Et see ei oleks ainult põnev minule, nii et ma olen väga loodan, et ma ei tea, sellest võib asja, et ma jaksan seda teha, et ma viitsin seda teha. Aga praegu liigume siis Free Flow studiosse, sealt edasi Dansecti. Free Flows me hetkel keskendume jõuluetenduse peale. See toimub meil järgmine nädal laupäeval ja kuidagi on see aasta nii, et iga grupiga on natukene panika ja kiire. Aga ma olen tõesti kindel, et me saame kõik ilusasti valmis. Ja Dansectis Heels algajate grupiga me praegult siis harjutame filmimise jaoks. Seal on väga äge see, et me vahepeal korraldame filmimise trenne, et tuleb videograaf filmima meid ja siis on siuke tore mälestus ise endale. Seega jah. Nii et vaat muidus läheb. Thank you.
filmis. Kolmapäeva alustasin ma asjade kokkupakkimisega, sest õhtul oli meil Empire Showga esinemine ning päeval oli meil uue show proov. Mul läks järsku nii kiireks, et hea koti jõudingi nüüd anna, nii et peaks võtta minna proovi. Me tüdrukutega tegime uue koreo uueks showks. Seega eesmärk oli saada valmis materjal ning seda piisavalt siis harjutada enne detsembrikuu uue showsid. Kui proov oli tehtud, hakkasime me Simonaga ennast valmis panema, tegime meiki, tegime soengut ja rääkisime natukene juttu, sest polnud ammu näinud. Ma tein selle vahtleid. Oh my god! Ja. Issa, see on nii jääb oma kaunis, ma ostin suks. Okei, thank you. Õhtused trennid jätsin ma esinemise tõttu ära. Oli ka aeg sõita esinemisele. Aastaruum. Käs. Väga mugav. Nii palju ruumi, et... Saab. Ja ma tulen ikkagi sinu... Et sügavust on vähe. Esinemine on tehtud. Ma arvan, et ma ei ole mitte kunagi olnud nii pisikeses backstages, kui meil seal oli. See oli mingi, ma ei tea, 1x3 meetrit. Ja meid oli 5 tantsijad pluss suured kostüümid suurtes kohvrites. Ehk siis jah, natukene segadus tekitas see, et kuidas me peaksime sinna ära mahtuma. Korraldajad tihti peale nagu ei mõista, et meil on päriselt ruumi vaja. Et okei, me saame selles ruumis seista, vistuda, aga riideid vahetada või ma ei tea, harjutada või soojandust teha, ma ei tea. See võiks olla nagu common sense, aga ma ei tea, tundub, et paljude jaoks ei ole. Aga ma arvan, et lõppkokkuvõttes oli tore. Ma arvan, et mul oli väike nipslip seal vahepeal, sest mul üks kostüüm oli natukene suur ja ma sain sellest aru laval, et ma oleks võinud tõmmata paelasid kokku poole, aga ma loodan, et see on väga hull, lihtsalt koreod läks natukene pekki tänu sellele. Aga järgmine kord paremini. Yes! Tere hommikust! Tänast päeva alustame me prooviga. Meil on homme suur esinemine. Kuna ma tunnen, et ma hakkan väikselt haigeks jääma, siis ma tunnetan mingid ravimid, et mul oleks mõnusam olla. Loodan, et homseks esinemiseks oleme valmis. Ma ise küll tunnen, et mul on mingid kavad, mida ma tegin viimati eelmise aasta detsembris. Ehk siis enne, kui mul juhtus põlve situatsioon. Seega mul on natukene rohkem vaja catch upida mingite kavadega. Ehk siis ma pean natukene lisatud iseseiselt tegema. Aga see on fine, mul on selle jaoks aega. Pesin võtsin blenderist väikese Orange and the Machine mahla. Sises on ingverit. Apelsiini jõuna purgandit, ehk siis immunity mahl.
pluss ma võtsin endale kanakrapi lõunasöögiks, nii et siis on seda manchida. Aga nüüd ma jõuan FIFLOsse, teen natukene tööd ja valmistun treenideks ja siis on päev vastu läbi. Vaadake, kui huge see on. Ma tunnen, kuidas iga hetkega mu tervis läheb aina halvemaks. Nii et, jah, ma ei tea. Ma pean homseks terveks saama lihtsalt. Sain just aru, et mu ühel õpilasel on korona, kellega ma kallistasin pärast treeni. Appi. Järjest enam kõik kirjutavad, et nad on haiged. Seega nagu väga hirmus on ausalt öeldes, sest et mul on nii palju plaane ja projekte detsembrikuus, et mul ei ole võimalust haigeks jääda. Nii et jah, ma siin nüüd natukene toibusin sellest. Ja nüüd ma lähen lõpuks koju, kell on 10:30. Ja homme on jälle pikk päev. Isegi, et õues on nii külm, aga need tulukesed teevad kogu kõik selle asja nii ilusaks ja maagiliseks ilusaks. Ja I'm a sucker for fairy lights. Idakas aeg minu jaoks. Nii et väga aga. Ma ei arvanud, et ma pean uuesti kunagi COVID seda testi tegema. No jah, ma ei tea, proovime siis. Kuidas see käis üldse? Ma ei taha panna. Palju näe. Aa! Kui tiistab? Tahaks äävastada. Nii, mis pidi võtma. Okei. Ooo, kõrv! Sügavale! Ma nutan. See on nii rõve, miks sükene asja eksisteerib? Tere hommikust! Ma olen väga sükene homie praegu. Homie. Ma tunnen ennast üsna tõbiselt, ausalt öeldes. Aga täna on palju plaane. Koronatest oli negatiivne. Nüüd pean ennast maksimaalselt hoidma. Tänane plaan on siis selline, et filmime Greasy Gym muusikavideot. Lähen käin esinemas Empire Showga. Siis lähen käin Hollywoodis soundcheckis. Lähen tagasi Empire Showga esinema. Ja siis tulen koju, et Greasy G liveiks ennast valmis panna. Ja siis ongi live. Nii et praegu ma teen ennast muusikavideo jaoks valmis. Minu meigi ja soengu inspo on selline. Ja jah, vaatame, kuidas see õnnestub. Tagasi koju jõudnud. Muusika video ühe tseeni filmimine on nüüd läbi tehtud. See nägi nii haigelt sürreaalne välja see kuldne setup ja ma arvan, et see tuleb mega banger. See on siia maani mu jaoks nii ebareaalne kogu see Greasy G teema, nii et jah, ma olen väga excited. Vahepeal tulime tagasi koju, tegime väikese lõuna ja nüüd on mul vaja harjutada õhtuseks Empire Show esinemiseks. Ma lähen kuskil paari tunni pärast sinna, nii et mul on rahulikult aega esiteks soeng lahti võtta, uus meik teha, siis on natukene ilmselt liiga palju, võibolla ei ole ka, ma vaatan veel, siis mul vaja vaikselt hakkad liikuma, ma nüüd siis hakkan kiirelt harjutama.
mida kell hilisemaks läheb, seda rohkem mul on tunne, et mu keha või noh, kõik mu liigesed nagu valutaksid ja ma olen ülinõrk ja ma nagu tahaksin power napi teha. Ma lihtsalt loodan, et ma survivin selle tänase päeva. Siis ma pean nii palju energiat endast andma ja see natuke tundub ebareaalne praegu. Õnneks mul on väike lõunakosike siin. Ma olen lõunšik. Sa oled lõunakos. Nii, kiire look change. Ja valmis. Ma juba pean jooksma. Meiki ma ei muutnud. Soeng on valmis ja taksu juba ootab. Nii et let's go. Saad sa aru, et tänane päev on läbi, jah? Tänane päev on läbi. Jau, lunchik, sul on ka tänane päev läbi. Mul on ka tänane päev läbi. Laupäeval olin ma päevasel ja hommikusel ajal kodus, tegin endale teed, et kiirelt veel ennast tervendada. Pidin minema veel ka Diana workshopile, aga ma tundsin ennast nii halvasti, seega ma pidin selle kahjuks ära jätma. Tegin siis etenduse jaoks muusikamikse ja lihtsalt puhkasin. No nii, nüüd on mul tulemas kaks Nancy esinemist. Asutades ma ei tunne ennast kõige paremini, mu keha valutab siiani. Ja ma ei tea, sõike nõrk on olla, nii et ma väga loodan, et ma lihtsalt elan üle need laivid. Ma panen ennast nüüd valmis, ma hakkangi varsti nüüd tunja pärast umbes liikuma. Nii kiireks, et ma võtsin see toidu kaasa niimoodi, nii et loodan, et kaks üht lubab. Nancyga oli meil esimene show Rooseni tornis. Seal oli mingisuguse ettevõtte jõulupidu. Seal me tegime kaks lühikest setti, peale mida me liikusime otse kultuurikatlasse, kus toimub selline üritus nagu Retro Express ja Nancy oli üks peaesinejatest. Täna on teha päev. Täna on mul plaanis teha girly grupiga 3-tunnine lisaproov. Selle jaoks ma käisin ja võtsin pakki automaatitunud kostüümid kaasa. Sükkene pisike kott mulle siin nüüd trippimiseks. Hommikul oleks mul pidanud olema ka Lotte etenduse proov. Aga kuna ma tundsin, et ma olen natukene ikkagi tõbine, kui võimalik, siis ma hoiaksin enda tervist. Ja kuna neile peal nii kui nii proov, siis küsisin, kas on võimalik mitte minna, nii et ma sain natukene kodus ennast ravida. Esimene vlog läbi saanud. Andke kommentaarides teada, kuidas teile meeldis, kas võiksin midagi muuta, mis oli tore, mis oli hea. Oi, lunchik! Ja kohtume juba järgmises vlogis ja tšau!